Sudah orang Islam menjadi murtad, maka tidak boleh lagi berkumpul dengan orang-orang yang Islam. Seumpama perempuan mengerjakan sesuatu yang menjadikan dirinya murtad, maka dia tidak boleh lagi berhubungan dengan suaminya yang masih Islam. Kalau masih berhubungan, maka dia hukumnya zina. Dan kalau punya anak, anaknya itu tidak mempunyai bapak. Sudah mendengar bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan nikmat yang sangat besar, yaitu Islam dan iman. Dan setiap nikmat kita wajib bersyukur kepada Allah supaya nikmat itu jangan sampai dicabut atau diambil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di antara sesuatu yang mencabut iman dan Islam, yang menjadikan kita bukan lagi orang Islam, tetapi berpindah kepada menjadi orang yang lebih jahat dari orang kafir, yaitu murtad. Kalau sudah orang Islam menjadi murtad, maka tidak boleh lagi berkumpul dengan orang-orang yang Islam. Seumpama perempuan mengerjakan sesuatu yang menjadikan dirinya murtad, maka dia tidak boleh lagi berhubungan dengan suaminya yang masih Islam. Kalau masih berhubungan, maka dia hukumnya zina. Dan kalau punya anak, anaknya itu tidak mempunyai bapak. Dan selama itu ibadahnya semuanya dihancur selama murtadnya. Kemudian kalau negara Islam, maka dia disuruh bertaubat. Kalau tidak mau, maka dipotong lehernya. Tapi kalau negara Islam, bukan Indonesia negara Islam, tidak. Indonesia negara Pancasila. Jadi tidak bisa dijadikan hukum itu tadi. Yang penting kepada kita adalah supaya jangan sampai kita menjadi orang murtad tidak dirasa. Tidak merasa diri sudah keluar dari Islam, tidak merasa. Padahal dia udah keluar. Ini kewajiban bagi kita menjaganya dengan mengetahuinya. Pada hari ini kita membicarakan masalah berapakah bahaginya yang menyebabkan orang Islam menjadi murtad. Lebih dahulu, Habib Abdullah bin Husin bin Tahir bin Muhammad bin Hasyim Ba'alawi telah menyatakan bahwasanya wajib atas tiap-tiap orang-orang yang Islam, laki-laki bini-bini, menjaga keislamannya daripada sesuatu yang merusak akan Islam itu dan menjatuhkan hukumnya Islam itu dan memutus akan Islamnya itu, yaitu yang dinamakan murtad. Na'udzubillah min dzalik. Sesungguhnya di zaman saya telah banyak sekali manusia-manusia yang menganggap mudah berkata-kata dengan satu kalimat, padahal satu kalimat itu mengeluarkan dia dari Islam. Ini di zaman beliau. Ringkasnya di sini bahwa banyaklah kata-kata yang mengeluarkan orang Islam dari agama Islam menjadi murtad. Kita jumlahkan supaya selamat daripada itu, jangan banyak kata-kata, jangan banyak bicara, jangan banyak omong. Apalagi kita di dalam jahil, bukan ulama. Berarti tidak banyak pengetahuan agama. Nah, mungkin kata-kata kita karena tidak mengetahui, keluar kita dari Islam. Oleh sebab itu, penjagaan pertama, tahanlah lidah dari banyak omong. Pada hari Kemis tadi, kita di Rumah Sakit Martapura, Rumah Sakit Datu Jaleha. Karena rumah sakitnya sudah tuha, jadi ngarannya Datu Jaleha. Perawat ada nang bini-bininya tiga. Imbah itu pembantu bini-bininya satu, ampat sudah. Imbah itu nang menjaga mesinnya seikung, lalakian lima. Limbah itu nang garing seikung, enam. Imbah itu pulang nang mahibur bini tiga. Lah, berapa sudah? Sembilan. Anak dua, 11. Dokter pulang seikung, 12. Dokter nang mengawali lawan dokter Surabaya jadi 14. Tapi sunyi sampai aku taguring mangaruh. Sunyi, kada tapi ada nang bapandernya. Nah, itu bagus. Bagus, bagus banar sudah. Nang di luar sunyi, kecuali Yasin mandarau. Yasin mandarau lawan salatan Kamilah. Tapi sudah ditangati, baca Yasin di rumah aja jaka. Kada usah di situ. Anu, bingung hantu-hantu nang di higa-higa situ, bingung. Asa maras jua orang baca Yasin, salatan Kamilah, kada disurungi banyu. Tapi munnya masih aja kena terpaksa aku manukar Fanta. Suruh minum Fanta, jangan baca Yasin tu sudah. Lawan pil tidur aneh. Nah, pamaraannya motor nyaman banar masuk ke rumah sakit. Pabulikannya, ya Allah, hibak. Abah Guru, ya. Kuriakan. Abah, jangan sikung pulang kuriakan. Handak aku basuara tiap hara sudah. Mati titit. Bamotor handak lalu. Jadi sugianya jangan bacampur laki-laki bini-bini itu di karetak itu nah. Dimapa caranya supaya, ya dimapa caranya ikam-ikam aja lagi. Memang masing-masing pondokan handak jua. Ya kalo, padahal kada papa melihat urang cuci darah kada jua, cuma mahadang pabila sidin datang, bila sidin bulik gitu aja. Nang untung urang bajualan es. Di Banjarmasin manangisan nang bajual makanan-makanan minuman. Sesudah Abah Guru pindah ke Martapura jar, kada payu lagi bajualan. Nang sudah basubuhan, buka, urang bajualan payu. Jadi sepi urang bajualan di Banjarmasin. Nang sama-sama cuci darah mintu jua manangisan tapisah Abah Guru. Karena kada dibari makan lagi Senin Hamis. Nang sudah basangu nasi tumatan di sini. Dokter perawatnya mintu jua, aduh, kadada lagi ya, nasi rawon dan sebagainya. Pindah ke Martapura. Jadi bagus tadi lah. Kita sudah tahu berataan. Nah, kita takutan banyak pander karena kita kada alim. Jangan-jangan pander kita ini mengeluarkan kita dari Islam. Lalu kita hukumnya bazina siang malam. Laki kada baucap nang itu, kita nang baucap. Nah itu, imbahnya pakulih anak ditasmiakannya bin si anu, padahal lain sudah hukumnya. Gitu. Jadi ini nang wajib babanaran. Kalau Islam, alhamdulillah sudah dua kalimat syahadat. Iman sudah. Cuma nang mahancurnya ini, nang mamindah kita dari Islam kepada kekafiran ini, di antaranya nang paling banyak adalah di pander. Oleh sebab itu, ujar arwah Guru Seman, galuh-galuh ai, jangan banyak omong, kena matinya tanganga, ujar sidin. Ya kan? Nah, itu. Tanganga jar sidin matinya. Oleh sebab itu, abah zaman sekarang tapi kawa lagi mendapat-dapat manusia. Sebab abah rajin pabila bapanderan tu ada kakawanan kena nang bapander jua bagagayaan macam-macam. Padahal abah tu khawatir banar dari gagayaannya itu kalau-kalau tamasuk di dalam kata-kata nang kaluar dari Islam. Jadi lebih baik kita kada badapat manusia daripada badapat manusia nang pamander, nang akibat pandernya itu mairit akan masuk kepada murtad tadi. Itulah jadi abah maundurkan diri sekarang. Ditambah lagi fitnah-fitnah zaman sekarang terhadap diri abah sangat meningkat dan sangat bertambah-tambah fitnah kepada abah dan kepada istri abah. Jadi kita manahan dari fitnah-fitnah itu, maka kada tapi kawa lagi berhubungan. SMS abah kada manggaduhi lagi. Sampai telepon-telepon banyak abah tutup, handphone banyak ditutup. Karena sudah macam-macam sekarang ini. Bini-binian nang bujang-bujangan sudah wani mengirim surat lawan gambar dan sebagainya. Tidak ada lagi malu dan takutan dan macam-macam. SMS beberapa kali bulik, macam-macam isinya, urangnya normal aja. Isinya ulun handak. Sambungannya abah kada menerusakan lagi. Tentu ulun handak lawan pian, ya kada. Cuma aku kada manyambung lagi bacaannya. Nah, ini udah fitnah luar biasa. Membuka pulang ijazah, ya kalau musafahah, musyabakah, muanaqah, mulabasah subah dan libasul khirqah, nang maharap lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan jalan itu Tuhan memasukkan dengan rahmatnya ke dalam surga. Dapat fitnah ganal jua. Sampai abah dipadahkan urang menjual akan agama dengan harga 3 juta dan 5 juta. Ada lagi nang mengirim SMS bahwasanya abah semudah itu menjamin urang masuk surga. Ada lagi nang mengirimi SMS lagi bahwa abah itu lebih harat daripada nang tuha-tuha dan sebagai macam-macam lah. Jadi ringkasnya zaman sekarang fitnah sudah bertubi-tubi. Sesuai sebagaimana Rasulullah, limbah sudah marina sidin meninggal, maka fitnah besar-besaran datang kepada Rasulullah. Sesudah Guru Seman dan Seman Jalil dan Haji Ibad meninggal, maka wani masyarakat terhadap abah. Waktu nang batiga itu hidup, kalau pemerintahan handak main-main lawan abah, Haji Ibad nang maju. Nah, di pemerintahan. Kalau masyarakat nang awam pina bawani mali lawan abah, maka di situ Guru Saman Jalil nang datang ke rumah urang itu, mendatangi itu ini macam-macam. Nah, kalau urang ulama nang macam-macam lawan abah, Guru Seman menghadapinya. Sekarang Guru Seman kadada, Saman Jalil kadada, Haji Ibad kadada, maka terbukalah seluas-luasnya orang nang berani lawan abah. Adapun abah tetap aja kada wani malawan. Abah kada bisi ilmu, balalawanan tu kada bisa. Kada bisi. Kada bisi. Babinian di rumah aja temunya macam-macam lawan abah kada bisa malawani. Paling abah bapikir handak menambahi itu aja. Kada handak balalawanan tu kada handak. Sebab bini abah ni kan bisi abah jua inya mintuha. Nah, dan kulawarganya kan banyak nang lalakian jua. Lamun abah ini babuat jahat lawan bini, kalau kulawarganya kena menyerang nang sudah nang batungkat ini. Batungkat ni tahulah bajalan kamari Allah Ta'ala jar nulungi, ya tidak rabah. Aturannya nah dua ikung nah dipingkuti mintu nah bajalan supaya jangan goyang bajalan. Cuma asa supan jua. Seikung bini di sini, seikung di sini. Maka batiga, kada adil jar. Jadi biar am sudah munnya rabah, rabah ai. Oleh sebab itu anak abah saikung nang pinandu. Melihat abah handak badiri batungkat, langsung dirangkulnya tangan abah. Dipingkutinya pulang sebelah sampai kamarinya membawa. Itu ngarannya urang nang paham lawan urang tuha. Nang kaini urang tuha sudah caranya busiah sidin rabah, sidin mauk. Lalu dipingkutinya nitu, itu. Siapa urangnya? Ayangku. Nah, banyaknya bisi, tapi kada tapikir kaya itu. Bukan kita memenangakan nang saikung nitu mengalahkan nang lain, kada. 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 Nang lain handak jua, cuma kada wani. Ada nang wani jua, cuma takutan. Nah, itu jua tu pang. Kalu dokter mausulakan bakursi roda, mahajatakan nang manunjul pulang. Sifat abah tu kada mau mauyuhakan urang lamun kawa. Kada kawa, kada mau mauyuhakan urang lamun kawa. Ya, lamun tarpaksa, ngarannya gin tarpaksa. Waktu umrah malihat kalu ikam, nang aku tu kaluar pada kursi roda, bak bajalan lah nah. Kanapa? Kasian kakawalan ni maangkat tu nah, badua maangkat sorong di kursi roda, baik baturun bajalan, matinya rabah, mati sahid lah nah. Indah banar handak manyusahkan urang lamun kawa, mun tarpaksa kada kawa lagi. Nah, jadi itulah sababnya abah jadi dipimpin guru, banyak manyandiri sekarang dalam kamar. Kadang-kadang tarima tamu, tamu nang masuk dalam kamar. Dan kadada masalah baagak. Rahatan abah nang kada babaju, tapih kada basempol, datang tamu, inya handak banar badapat, silakan masuk. Imbahnya masuk malihat, oh, sempolan kadada, baju kaus kadada, kupiah kadada. Bingung tamunya, tamunya bahimat, bajas, badasi, kupiah itam. Hah? Urang nang pina bapangkat lagi. Dai sajuta umat lagi. Nang mahadapi kaya ini, bingungnya. Abah kada tahu kisah, kaya itu pang. Nah, mati asal eler aja, jangan tabuka untung. Lo daurainya, napa jar unda jar disambut sidin nang kada sing bajuan nitu. Ai aturannya, untung banar unda artinya melihat sidin rahatan seksi. Maka susu abah wahini bagonol, nya balamak. Balamak. 71 timbangan sudah. Munnya sampai 100 kaya mapa kena ikam kada pinandu lagi sama. Nah, jadilah barataan lah, terutama anak biniku barataan, ingatakan bahwa nang banyak banar mengeluarkan manusia dari Islam adalah pander. Kita kada alim, ya kan? Nang alim tu laki, saurang bini sidin kada alim. Jadi kada tahu ai nang apa pander nang jadi murtad, kada tahu. Maka bahayanya ganal banar. Mbah macam apa cara maatasinya? Dijaga-jaga ya pander, jangan tapi banyak tuh. Nah, gantinya napa? Sakurangnya badiam. Kalau tidak, la ilaha illallah. Gantiannya, gantian bapander, la ilaha illallah. Lamun koler jua, badiam barang. Kalau la ilaha illallah, nyata aja sudah. Urang membaca la ilaha illallah dapat pahala, tu nyata sudah. Urang nang badiam pang, man sakata naja, siapa badiam salamat. Lamun pander nang bagus lawan kita badiam, mana dua? Pander nang bagus diumpamakan lawan badiam seperti amas dengan perak. Bapander seperti perak, badiam seperti amas. Talarang nang mana? Ini macam apa supaya kawa badiam? Manyarongon. Pabila duduk badua, musti bapander. Bujur kada? Badua duduk nitu, nah, nang ini badiam, ini badiam, lalu rasa kipuh haja lalu. Musti handak bapander. Inya duduk badua, lamun duduk sarongonan bapander jua, sampai ngarannya sudah tu. Sarongonan bapander jua, gerunum, gerunum. Tu surungi obat tidur aja sudah tu. Gilaan artinya, mun sarongonan bapander jua. Ni doakan pulang lah, mudah-mudahan Abah bisa cuci darah di rumah aja. Macam apakah Tuhan maaturakan parantara dokter lawan bupati supaya di rumah aja cuci darah. Ngalih manjaga mata di lurung, ngalih manjaga talinga di lurung. Banyak nang marusak mata, marusak talinga. Sedangkan mata gasan malihat Allah, talinga gasan mandangar kalam Allah. Apabila talinga dirusak di dunia ini, mata dirusak, kena masuk surga kada mandangar kalam Allah dan kada malihat zat Allah. Karena mata lawan talinga salah manggunakan waktu di dunia. Munnya di rumah aja cuci darahnya ranai. Dokternya dikiau ya kalo ke rumah, banu dokter Surabaya jua. Perawatnya ya Surabaya jua, ya kada? Hah? Ya urang-urang Surabaya jua ngarannya. Jadi dikiau ya ke rumah aja. Ongkosnya, tiketnya, lawan duitnya aja sangu bulik, iya sorong jua, ya baik di rumah aja ya kada. Mesinnya nukar misalnya, nang murah-murah aja. Mudahan ada jalannya, kena di rumah aja sudah. Jadi kada napa-napa. Ranai di rumah aja. Bangun guring surung, cucuk, tuntung, ranai. Kada lagi bamacam-macam. Sebab supir haur jua. Apalagi polisi haur jua. Maanjurakan polisi, maambili polisi, mbah supaya jalanan jangan macam-macam. Di Martapura polisi jua pulang tu nah. Malah baganti polisi lawan kodim pulang jaga di rumah sakit. Yang mulai di atasannya sudah lawan abah nih parak, mulai Kapolri nang parak banar lawan abah. Nah, kepala TNI parak lawan abah dah. Ya kan? Nang di atas pada itu parak jua presiden lawan wakilnya. Ya kan? Ibu Mega tu lawan abah kan parak. Mulai sidin masih di dalam partai banar aja sudah kamari baelang. Sampai jadi napa wapres, sampai jadi presiden wahini. Nah, itu Hamzah Haz nah. Sampai bamalam di rumah. Jadi mun sudah nang badua nitu lawan abah ni parak, nang lainnya parakan jua barataan. Lalu nang di bawah-bawah di Martapura, di Banjarmasin parak jua barataan dari pajabat-pajabat itu barataan. Nah, itu. Cuma kasihan, kasihan ya, maanjurakan bulik pulang maanuakan kasihan. Ya, mudah-mudahan kita sadar sudahlah. Pertama, kata-kata. Waqad kasura, sungguhnya banyak sekali, fi hadzal zaman, di zaman ini, at-tasahulu fil kalam, urang nang maanggap enteng perkataan. Wala yarawna hatta annahu yakhruju min ba'dihim alfadhun tukhrijuhum an dinil Islam wala yarawna dzalika dzamban fadlan an kauni kufra. Dan banyak sekali keluar dari manusia-manusia zaman sekarang ini kata-kata nang mereka tidak menganggap dosa kata-kata itu, apalagi menganggap menjadi kafir. Padahal itu bukan hanya dosa, bahkan mengeluarkan dia dari Islam kepada kekafiran. Adapun yang menyebabkan murtad ada tiga. Pertama, i'tiqad di dalam hati. Ini tanpa perbuatan dan tanpa perkataan. Hanya di dalam hati aja. Keyakinan di dalam hati. Artinya, pekerjaan hati, bukan muntung dan bukan anggota. Nang kadua perbuatan, bukan muntung dan bukan hati. Kalakuan, apabila baitikad seperti itu, murtad. Apabila berbuat seperti ini, murtad. Nang katiga, wa aqwalun, perkataan. Biar kada berbuat, biar hati kada papa, tapi muntung baucap itu keluar dari Islam. Jadi tiga. Tiap-tiap satu dari yang tiga itu, maka banyak sekalilah cabang-cabangnya. Seperti lautan yang tidak ada pinggirnya. Nang tiga itu pecahnya banyak banar. Oleh sebab itu, urang-urang dahulu menangis takutan kalau-kalau mati kada Islam. Khawatir urang-urang wali-wali kalau-kalau mati di luar Islam. Karena nang mengeluarkan dari Islam itu sangat banyak. Di antara iktikad hati nang mengeluarkan urang Islam daripada Islam, yaitu ragu-ragu pada sifat Allah, seperti wujud dan mukhalafah. Allah bersifat ada, cuma kada kawa dilihat. Karena kada melihat Tuhan, timbul keraguan. Ragu-ragu di hati ini menjadikan seseorang Islam menjadi murtad. Yang kedua, misalnya ragu-ragu pada tentang sifat Allah mukhalafah. Tuhan menyalahi bagi segala nang baharu, lalu timbul di hati. Kalau Tuhan kada sama lawan diaku, sedangkan di Quran ada mengatakan, "Allahu nurus samawati wal ardi." Allah Ta'ala cahaya langit dan bumi. Di dalam terjemahnya pun demikian. Kan Quran itu ada tafsir, ada terjemah. Nang bahasa Latin itu semua terjemah, bukan tafsir. Jadi ibu-ibu kalau katuju menukar terjemah Quran, itu bukan tafsir. Di antaranya Allah nurus samawati wal ard. Bermula Allah cahaya langit dan bumi. Lalu timbul pikiran, kalau cahaya langit dan bumi berarti Tuhan sama dengan matahari. Nah, sedangkan Tuhan mukhalafah lil hawadis. Karena membaca akan terjemah tadi, lalu bisa berubah nang Tuhan mukhalafah, maumpamakan Tuhan seperti matahari. Sebab Tuhan cahaya langit dan bumi, matahari mencahayai langit dan bumi jua. Nah, keragu-raguan demikian langsung dia keluar daripada Islam. Jadi jangan ragu-ragu nang Tuhan bersifat wujud dan lain-lainnya daripada yang sudah kita yakini 20. Jangan ragu-ragu lagi. Dua, ragu-ragu pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Macam apa? Apakah Nabi Muhammad itu rasul ataukah Nabi Muhammad itu manusia biasa? Kalau manusia biasa, kada cocok. Kalau manusia luar biasa pun kada cocok, ujarnya si hati ini. Mbah macam apa? Hajin Nabi Muhammad ni Allah Ta'ala jua. Cuma preman. Kada bapakaian dinas. Ada pulang gurunya nang malajari. Di manakah gurunya tahu? Di Banjar kah? Di Samarinda kah? Di manakah nang malajari ilmu sasak? Kalau inya pakaian dinas, Allah namanya, ujar guru nang sasak itu. Kalau inya preman, Muhammad ngarannya. Jadi Muhammad iya Allah, Allah iya Muhammad, ujar si guru nitu. Di mana gurunya terserah aja. Di Banjar kah, di Samarinda kah gurunya itu, di Kotabaru kah, di Sekumpul jua kah, nang bunyi guru kabatinan, kabatinan kah bunyinya. Padahal jelas bahwa Nabi Muhammad rasul. Pabila rasul tu manusia, bukannya qadim, bukannya Allah. Nang kaya apa aja tatap manusia. Walau hebatnya luar biasa, tatap makhluk. Kada bisa berubah. Kalau pang hebatnya Nabi Muhammad lalu menjadi Allah, kada bisa. Ada lagi nang malajari lawan babinian lawan lalakian bahwa Muhammad itu adalah sifat, Allah Ta'ala adalah zat. Sasat jua nini. Mau jua babinian nini mendangari guru nang kaitu. Ada lagi nang mamadahakan Nur Muhammad itu qadim. Arti qadim itu Tuhan kan. Maka Nur Muhammad itu adalah awal makhluk. Makhluk tapi nang pertama, nang panuhanya. Kanapa dipadahakan qadim? Umpatan jua babinian mandangar lawan guru nitu. Ya. Dimapa ikam? Disidang guru nitu pulang dipadahakan sasat, dipadahakannya nang manyidang nini jinya balum sampai lagi. Karas banar. Oleh sebab itu ikam terserah haja tah, handak mangaji di sini lawan mangaji di lain, bacampur-campur terserah haja. Mun handak di kapal sini, bahanu di kapal nang lain, terserah haja. Ka situ kamari, ka situ kamari, jadi nang sebenarnya murid tu murid siapa? Mun nang ka situ kamari mangaji murid siapa? Artinya gurunya tu siapa? Istilahnya nang batanggung jawab tu siapa? Ya kada? KTP-nya tak KTP mana? Ya kah urang Indonesia kah nini? Urang Irak kah? Mbah, bahanu di Irak, mana di Indonesia? KTP-nya kan di mana? Bahanu mangaji di sini, bahanu mangaji pulang lawan guru nang sasat nitu. Ini langgar nini gasan kita menuntut ilmu lawan baibadat. Jangan sampai langgar nang aku disuruh Allah Ta'ala mausahaakannya, membangun ini. Duit Allah Ta'ala ada lawan diaku, aku disuruh mausahaakannya dengan akal nang diberi Allah Ta'ala, dengan perintah daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manukar tanah nang ini, pertama 60 meter kali 60 gasan langgar. Duit Allah Ta'ala nang ada di kantong aku sendiri, kada bapintaan lawan siapa apa. Mambangun kada bapintaan lawan siapa apa. Bupati dan pamarintah saketing kada umpat. Karena sampai Ibu Tin waktu itu handak mambari duit membangun langgar nini, jawabanku, saya kada mau membangun sesuatu bangunan kecuali duit bangunannya labih daripada pambangunan itu, baru dimulai. Oh, nang kaya itu. Jadi ringkas kata, ditambah lagi bahwasanya aku cagar mati, bini cagar mati, anak gasan mati jua, dangsanak cagar mati, nukar pulang tanah sekian meter panjangnya dan lebar gasan kubur, ya nang di higa sini. Guru Saman handak jua umpat, barapa nyawa nukar? Ulun nukar 10 juta. Ujar Guru Saman, unda umpat gasan kubur ni 5 juta separuh. Ujarku, sudah dibayari. Ujar sidin, mun sudah dibayari kada kawa lagi ya unda ta. Mbah dimapa, unda bariakan aja 5 juta ni lawan nyawa. Ujarku, adakah tambahannya lagi? Sebab duit nang datang dari wali Allah Ta'ala kadada nang kada halalnya. Halal semunyaan. Tatawa Guru Saman. Bagaya sidin. Ada eh tambahannya kena mun nyawa kawin, jar sidin. Guru Saman pabila abah kawin katuju banar sidin, nakunakan berapa jujurannya sidin bayari. Wahini abah handak kawin kadada lagi nang bayariakan. Bayar sorongan, sakit. Ya bapikir dulu nah. Tapi mun si Ayang nitu jar, biar artinya seperangkat alat mandulang hakun ai. Pada nang bunyi sejuta, sejuta tu beh. Kababanyakan sajuta. Mun dihurupakan lawan sen-senan banyak banar. Padahal samunyaan sama aja, bau tai palat jua. Han, itu 10 juta. Nang ini semalam kada ingat lagi, ada tulisannya tu, ada nukar nang ini. Imbah itu gasan uma, tanah tu nah, rumah. Itu mintuha umpat nukar situ. Mangurangiakan karongkosan saurang kaluar umpat itu. Nang sisanya tu gasan uma. Umaku nang nah. Nah. Aku pang napa ada duit cagar nukar tanah nitu? Kadada kesah. Rumah nang di Katun tu pang dijual. Nang nukar ini ikui nih. Ya kalo kai, 50 bahari ya kalo. Nah, maumpatakan di sini. Tu banar kalo. Kuburannya tuntung, lalu handak diulah urang tampat ini gasan dunia, seperti tempat ini diulah cagar bakampanye partai. Aku kada ridho. Cara apapun kampanyenya, aku kada ridho. Hidupkah aku, matikah sudah, jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik tempat nang mulia ini. Nanti bala akan turun habis-habisan di Sekumpul ini, bahkan di Martapura. Panjaga langgar ini dikatuai oleh dua orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu panjaganya. Seorang wali besar murid Datu Kalampayan yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak dua, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau urang handak mamain-main di sini. Lamun aku babuat jahat, aku suruh nang badua nitu, Har, jaku. Her, tu kacak lah nenennya. Ya nang kasakitan tah, sakit banar nah, kenapa sakit banar, jar cucu ulun. Ya, dicucuk sidin. Mun aku handak, tapi seumur hidup kada bisa. Abah nang dipermainakan urang macam-macam permainan, handak dibunuh urang macam-macam, kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu. Lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di antara datu abah yaitu bini Muftu Khalid itu ada bubuhan gusti. Hidupkah aku, matikah sudah, jangan digunakan lain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan digunakan untuk politik tempat nang mulia ini. Nanti bala akan turun habis-habisan di Sekumpul ini, bahkan di Martapura. Panjaga langgar ini dikatuai oleh dua orang, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Dua-duanya ini anak oleh Malkan garis miring Datu Bedok. Itu panjaganya. Seorang wali besar murid Datu Kalampayan yang gelarnya Bedok, ngarannya Malkan. Punya anak dua, Abdul Qahar dan Abdul Qahir. Jadi hati-hati kalau urang handak mamain-main di sini. Lamun aku babuat jahat, aku suruh nang badua nitu, Har, jaku. Her, tu kacak lah nenennya. Ya nang kasakitan tah, sakit banar nah, kenapa sakit banar, jar cucu ulun. Ya, dicucuk sidin. Mun aku handak, tapi seumur hidup kada bisa. Abah nang dipermainakan urang macam-macam permainan, handak dibunuh urang macam-macam, kada pernah abah minta bantu lawan bubuhan itu. Lawan bubuhan jin itu kada pernah. Di antara Datu Abah yaitu bini Muftu Khalid itu ada bubuhan Gusti. Nang bahwasanya di situ ada ngarannya itu Pangeran Suryanata. Nang artinya batunggangan kuda, batis kudanya aja ganal pada langgar ini. Munnya manyepak lawan urang kena. Ini handak jua baparak lawan Abah. Kalu musuh-musuh nyawa, mahantam nyawa, unda nang manyepaknya lawan batis kuda unda. Kada hakon Abah. Kada hakon. Arwah apa talah? Sarbiah, Sarbiah, Sarbiah cucu oleh Abdurrahim. Abdurrahim tu pangeran. Abdurrahim tu pangeran. Itu datu, apa ngarannya, Anggah lah aku lah ta. Mbah pa niniku ta Sarbiah cucu oleh Abdurrahim. Jadi aku ni cucu oleh Sarbiah, Anggah kalu ngarannya Abdurrahim lah. Badangsanak lawan Musa jadi pambakal di Kalua. Pangeran, tapi jadi pambakal di Kalua. Ada tujuh badangsanak, Abdurrahim pangeran, pambakal Musa di Kalua, Abdurrahim di parak masjid sini. Rumah sidin. Abdurrahim manurunakan aku, pambakal Musa manurunakan banyak di Kalua tu lah. Di antaranya kakak Haji Lukmanul Hakim nang umur 145 tahun meninggalnya di Kalua. Nah, dan lagi Pangeran Kartasuta, Pangeran Martasuta. Ya jua. Limbah itu pulang, apa, Abdul Qadir. Abdul Qadir. Abdul Qadir di Karangintan. Abdul Qadir di Karangintan. Nang manurunakan umanya Haji Alwi. Haji Ilmi, umanya. Nah, itu ta. Menurunakan Haji Abdurrahim. Haji Abdurrahim nang ya Arhamar Rahimin ta. Nah, itu. Limbah itu pulang nang kaanam, tadi Abdul Qadir lah. Anu, Abdurrahim, Musa, Kartasuta, Martasura, nang saikungnya, teringat aku saikungnya ada laki-laki. Itu di Pangaron. Di Pangaron, banyak kulawarganya di Pangaron, turunannya. Samunyaan itu pangeran. Nah, bini-bini saikung, ngarannya Surgi Tuan Haji Fatimah Kanzul Aras Waliullah. Kada balaki sampai mati. Andaknya dan kuburannya di Taluk Selong situ nah. Oleh sebab itu disebut Kampung Keramat. Kenapa? Karena Tuan Surgi Haji anu Fatimah Kanzul Aras Waliullah ini di situ kuburannya. Jadi disebut Kampung Keramat. Sebab ada bini-bini yang bakaramat di sana. Bujang orangnya. Jadi tujuh badangsanak ini basapupu sakali dengan Maulana Ainul Yakin nang di Gersek. Kuitan badangsanak. Kalau Ainul Yakin itu adalah Habib, maka nang sepupunya pun juga Habib. Nang tujuh ini. Nah, itu tadi. Jadi niniku Sarbiah parak hubungannya lawan Maulana Ainul Yakin, Sunan Giri, Gersek. Jadi ada darah Sunan ada jua di awak aku ini, melewat arwah nini Sarbiah. Kalau abah ada darah Arabnya, dari arwah kai Abdul Manaf. Kan asal turun di India. Kan Datu Kalampayan itu abah sidin Abdullah Al-Hindi Al-Banjari, lahir di India, mintu tah pindah ka Banjar. Abdullah nini, abah sidin Abu Bakar Al-Hindi, lahir di India, wafat di India jua. Bennya Ahmad As-Salabiyah. Itu. Silsilah itu didapat dari tulisan cucu Datu Kalampayan nang di sini, nang kada pernah berdusta seumur hidup, disesuaikan lawan Habib Usman Batawi mengirimi silsilah kepada Zainal Ilmi dalam Pagar. Itu. Jadi kada ragu-ragu lagi dah. Cuma maklumlah sudah ka bawah ini banyak nang itu tadi pang ada perubahan lah. Nah, sudah ke bawah ada perubahan. Jadi itu tadi disampaikan bahwasanya majlis kita di sini tadi, baik aku hidup maupun mati, siapapun yang jadi tatuhanya di sini, jangan digunakan selain dari menuntut ilmu dan ibadah. Jangan untuk masalah politis. Cara apapun politisnya masuk. Baik jalan artinya handak berdoa selamat ke di sini, tapi partai jangan. Atau handak silaturahim tapi di sini jangan. Jangan ada bebau macam-macam, jangan. Cukup bau Rasulullah sudah nang menampur di majelis kita. Kada gampang aku mengumpulakan duit menukar tanah 60 meter kali 60 meter, nukar tanah 10 juta gasan kuburan tu kada gampang serongonan. Adapun regolnya ini masing-masing. Siapa ampun rumah, inya nang meregol di belakangnya. Mana kuburan ini nah. Itu kuburan itu aku jua, regol kuburan ini aku jua. Itu adalah daripada urang banazar hendak memberi duit. Kabul. Samunyaan itu atas inisiatif dan pendapat dari Guru Bangil. Apabila aku dapat duit, lapor lawan Guru Bangil, ulun dapat duit, dimapa gunakan, tukarakan tanah jar sidin. Gasan langgar, dapat pulang gasan rumah, dapat pulang gasan kuburan, dapat pulang regol, situ banyak jar sidin apa, hidupan jar sidin. Itu apa? Samunyaan berkat Guru Bangil. Mbah sudah nang kaini raminya, raminya, lalu nang kada umpat saketing-keting macam handak pina handak bageting-geting. Kita mendoakan negara, kita mendoakan Irak, mendoakan macam-macam. Ayo bakumpul barataan ulama lawan masyarakat Martapura, di Sekumpul kita istighosah dan macam-macam, umpama di sini umpamanya. Di sini sudah satiap hari Ahad, satiap hari Kamis membaca Yasin lawan apa, lawan anu, Sholatan Kamilah, mendoakan negara dan sebagainya sudah. Sudah kada bamacam-macaman, kada bapolitik-politikan, nang maadakan urangnya kada bapolitik, cuma katuju makan itik. Sudah kadudian nyawa, handak mamakai di sini macam-macam tu kadudian. Nya kalu barataan tahu abah ni kada panyarikan. Kada panyarikan, kada ayu ja. Kanapa jadi kada panyarikan? Tetap duduk di kahambaan. Nang ngaran hamba kada bisi apa-apa, bisi surga kada, bisi neraka kada, mahidupakan urang kada, matiakan urang kada, manggarakakan mandiamakan kada, jadi kada manyarik-nyariki siapa, kanapa sariki? Kalau pina tasariki lawan nang maulah, itu pang kada wani. Nah, karena sorang ni kada panyakita, kada panyarikan katahuan urang, lalu urang wani nak macam-macami. Itu pang. Sorang kada bisa malawan-lawan. Ujar guruku, saikung aja pang guru, kaluarakan pang taring nyawa tah, sabalah barangnya. Mun pina nang handak dihinyik urang banar. Ikam mandangar kalu, malihat kalu di surat kabar. Nang macam-macam urang badusta aja nitu. Nang surat kabar-surat kabar tu badusta aja, kalinya bujur pang. Nang habar saiyanya lawan diri abah ni kada kaitu. Kalu pang abah malawan di surat kabar, kada. Kalu pang abah minta bantuan polisi bahwa urang nitu nah, artinya napa, napa merusak nama baik aku, kada, aku kada minta bantu. Semestinya ujar sebahagian daripada polisi, maksud polisi itu nang bapangkat tinggi lah, itu pian kawa mausulakan itu dan kena sekian hukum sekian tu kena. Nah, sebab itu artinya membari malu pian. Membuat berita dan nama dan gambar pian pun kalau kada seizin pian itu kada boleh. Aku kada handak badaur-daur, kada jua, kada. Kada, badiam baranai aja. Sudahnya tukang seher, dukun mandukun, memainakan sehernya lawan abah itu. Sudahnya bersatu inya handak mamati abah ini. Gitu. Kemarin ada lagi hari Sabtu depan tadi, ada orang membari banyu sedikit di dalam plastik. Isinya di situ tulisannya banyu Zamzam untuk guru. Kadada dari si anu, kadada. Aneh. Tapi sebelumnya malamnya kita sudah dapat informasi dari guru kita bemimpi bahwa nanti isuk akan ada bini-bini nang memberi nyawa banyu racun. Untung abah bisi guru nang bertanggung jawab atas muridnya. Jadi kita kada boleh ragu-ragu pada Allah sebagai Tuhan nang bersifat kesempurnaan, dan kada boleh ragu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahwa sidin adalah makhluk dan rasul. Jangan ragu-ragu. Tiga, ragu-ragu pada Al-Quran, artinya apakah Quran itu dari Rasulullah ataukah Quran dari Allah? Jangan ragu-ragu. Kalau ragu-ragu, maka langsung murtad. Jadi kita yakin Allah bersifat sempurna. Yakin Nabi Muhammad Rasul. Yakin Quran dari Allah. Jangan berubah-ubah lagi. Ragu-ragu dengan terjadi hari kiamat, kada boleh, itu murtad langsung. Lawasnya sudah aja kadada kiamat-kiamat, ari hajin kadada ari kiamat, dusta aja. Itu apabila ragu-ragu tu kafir. Yakin bahwa hari kiamat akan terjadi. Tanda-tanda kiamat adalah bakalahian kada sing kurangan, bahkan sehari-sehari bakalahi batambah. Itu hadis menyatakan bahwa tanda-tanda hampir kiamat, peperangan sasar bajadi. Ini sudah, sudah. Tanda-tandanya sudah. Irak sudah dikuasai Amerika dengan Inggris. Sudah. Jadi minyaknya sudah ampun orang kafir. Sedangkan di Irak nomor dua minyak seluruh dunia. Sugih. Nah, sekarang nang nomor dua diambilnya oleh orang kafir Yahudi bersama-sama dengan Inggris. Kemudian handak membangun bangunan nang macam-macam di sana karena luas tanahnya, inya ampunnya berataan sudah, bangunannya handak basama-sama nang lain-lain. Si PBB handak jua membangun. Nah, itu. Mbah itu si Jepang handak jua, Australia handak membangun jua. Minta, minta. Lalu urang nang ampun tanah di sana, urang Iraknya handak diusirnya. Jadi bujur-bujur ngarannya menjajah nagara nang aman. Nah. Kurdi dijajahnya jua pulang. Limbahnya Kurdi nang batate lawan Kurdi seperti keraton nang Pasiangan itu kan batate kalo. Tatenya Turki. Hanya menyebelah bom lah lima bigi, menyerah pulang Turki, inya pulang ampunnya Turki. Menyebelah pulang ke sananya sedikit, sedikit bom pulang gugur dari atas. Urang nang diserang ini kada bisi bom, kada bisi pesawat, inya bisi pesawat. Dibomnya situ, Iran menyerah pulang, dapatnya pulang Iran. Menyebelah ke sebelah kiri pulang, urang kada bisi pesawat, bebom inya bisi, gugurakannya 10 buku, Saudi Arabia, Makkah Madinah, inya pulang ampunnya, nomor satu minyak seluruh dunia Saudi. Pokoknya kalau sudah sanjata di tangan inya nang hebat-hebat, pesawat inya jua, tantara nang banyak inya jua, lalu inya nang handak ampun dunia samunyaan. Handak baparak deh kaya kita sudah, Korea handak digawinya sabagaimana inya manggawi Irak. Korea sudah baparak kasian kita sini aja. Malaysia sudah kada katuju banar lawan inya. Matinya Malaysia sudah basiap motor tank manyewa, apan manukar 48 biji. Nah, sudah mulai siap Malaysia sudah. Nah, inya kada dapat malihat urang manukar alat nitu, lo dimusuhinya aja deh Amerika nih. Lo handak dikirimnya aja pesawat udara dagui. Baparak sudah ke sini, baparak sudah kamari. Gara-gara Korea nih pang, bisi senjata nang handak manyamai inya, inya indah disamai. Manusia pabila sifat handak menang, kada mau seru, seru tu sama kalo, kada mau sama, handak menang terus, bahayanya nang kaya itu sudah. Apalagi kakuatan di tangan inya, maginnya sudah handak jadi penguasa. PBB nang lebih tinggi derajat dari inya, ya tadi jajaknya. Kada maasi. Ai, ulama besar inya nang ikan paus nitu. Apa? Ulama besar inya manangati jangan perang, kada didangarinya. Mun sudah guru besarnya kada didangari, mun sudah PBB kada didangari, tuli banar. Yang ngarannya mambabi buta tuli. Napa ikam? Aduh. Tahu bangsa anak kampang, kanapa kan itu? Nang sikung nini, nang sikung nini ja. Jahat babanaran. Kada, kanak-kanak dalam parut, ya tadi bom jua. Kanak-kanak nang kada badosa, halus-halus, bini-bini, laki-laki, kada babatis, kada batangan, pagat dibomnya. Yo, rumah sakit nang cagar maanu, menampung-nampung urang nang baobat-obat, dibomnya hancur rumah sakit. Yo, gedong nang urang maulah saring larangannya, dihancurnya jua. Saddam handak dimatiinya lawan dangsanaknya, lawan anaknya semunyaan, kadalah. Napa jua? Ujar Saddam, napa salahku? Iih. Maka kada bisi bom lalu-lalu. Paling-paling senjata nang halus nitu, Irak tu bunyi senjatanya dam, jar. Kalau Amerika, bomnya bunyinya bus, jar. Bakantut tapi hancur urang. Ya, munnya sampai ka Korea ini kan, lalu Malaysia, lawan kita parak banar. Brunei negara Islam, inya sarik banar lawan urang Islam. Dipadahakannya urang Islam ni teror, teroris. Siapa aja nang ba-Islam, padahakannya teroris. Itu pang. Karena urang nang mangaku Islam manjadi teroris, padahal bukan Islam, itu munafik. Urang tak menamakan dirinya Islam, gawiannya bararusak, tu ngarannya munafik. Habis urang Islam berataan dianggap urang teror, lalu handak dibom samunyaan urang Islam oleh urang Yahudi. Gara-gara si munafik nini. Paham kah ikam? Ini apa kada pender politik kada? Ini nang seadanya. Kalau politik tu sedikit-dikit aja dipaham, ada abah kada belak-belakan aja. Nyaman nang tasilak, tabilak, tajalak jua daripada nang bapaham-paham itu. Ngalih banar salang buka mambuka pulang. 63 umur sudah. Masa Tuhan kada malajari segala macam? Sekolah 63 tahun. Ya, belum bapangkat aja lagi. Samunyaan lapisan sudah dikawali. Mulai nang paling di bawah, napa ngarannya ta? T kah? W kah? Nya ada T, ada W, RT, RW. Sampai kepada den, presiden, patuh barataan. Jin, samunyaan jin, abah kawali. Iblis ja nang kada bakawan kita. Lawan setan, kada. Setan tu kafir pang, iblis kafir. Kalau jin ada nang Islam. Sakalinya nang Islam dikit aja, jin tu nang banyak munafik lawan kafir. Jua pulang. Jadi repot jua nang Islam. Model tadi nah, Datu Bedok Islam, jin. Repot jua menghadapi nang kafir. Waktu handak muktamar Nahdlatul Ulama di Situbondo, diganggu oleh jin, bubuhan nang jahat-jahat daripada Majapahit. Maka kada tahan Kiai As'ad menghadapi jin nang seluruh umat Islam nang punya jin di Jawa tu kada tahan bahadapan. Minta bantu lawan Martapura. Kirim Martapura kada tahan jua, kirim Hadramaut kada tahan jua. Tapaksa kita minta bantu lawan nang di Abu Dhabi. Sebab istana seluruh jin seluruh dunia adalah di Abu Dhabi. Di sana nang paling kenal anunya, anu ya, anu PBB-nya tu ja. Ami Ahmad baina katipai ongkosi tulak ke Abu Dhabi, nurunakan nang di sana datang membantu. Terjadilah Muktamar Nahdlatul Ulama dari awal sampai akhirnya bajalan mulus, selamat dan kada ada gangguan apa-apa. Mau mundur bubuhan apa nang anu ini, napa ngarannya tuh, Majapahit, kada gampang. Luar biasa uyuhnya dulu, abah seminggu kada karuan makan, karuan guring waktu itu begawi membantu Kiai As'ad pada akhirnya. Imbahnya sudah putusan Nahdlatul Ulama, di antaranya ulama kada boleh berpartai lagi, hanya maajar aja gawian. Di antara putusan kaya itu, apa nang terjadi sekian sekarang? Nang sekarang apa nang terjadi? Tuan guru, tuan guru itu apa sekarang nang terjadi? Jadi putusan-putusan nang itu tadi apa nang terjadi sekarang ini? Siapa nang tetap memakai putusan itu, siapa nang keluar dari putusan itu? Sedangkan kada gegampangan muktamarnya aja nang tuha-tuha kenteng parut maurusakan supaya jangan sampai diganggu oleh jin. Itulah gawian urang-urang nang, ya sudah, urang banyak tadi. Kemudian ragu-ragu dengan surga dan neraka kada boleh. Dan kita wajib yakin surga neraka wayah ini sudah ada. Adapun pendapat bahwa surga neraka wayah ini balum ada, kena sasudah kiamat baru ada surga neraka, itu pendapat Mu'tazilah nang bukan Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jadi ini dijaga, surga neraka kita wajib percaya ada dan sudah ada, bukan kena adanya. Surga neraka sudah ada, wayah ini sudah ada. Cuma balum kita masuki, itu aja. Ragu-ragu dengan pahala, ragu-ragu dengan siksa. Pahala bagi urang nang baibadat, siksa bagi urang nang maksiat. Jangan ragu-ragu. Kalu aja namun unda ja sumbahyang jar, anu, kalu pina unda, anu, kada barejeki. Nah, itu ragu-ragu. Apalagi salawas unda sumbahyang bahimat ni jar, tangkapi payu bajualan. Maginnya hati-hati banar. Ini ragu-ragu aja, apa bani muntung, apalagi muntung taucap-ucap. Gitu. Kada boleh pahala itu diragu-ragukan. Yakin, apabila orang baibadat ada pahalanya, apabila orang maksiat ada dosanya, ada siksanya. Urang kan nang jadi bungul, napa yo? Inya kada sekolah. Itu pang. Nang jadi bapangkat, inya mau sekolah. Nah, itu. Lawan inya mau diuji, diuji tahapan. Itu nang jadi bapangkat. Kada boleh ragu-ragu. Nah, karena ragu-ragu lawan pahala, koler baibadat. Karena ragu-ragu lawan siksa, wani maksiat. Itu tah hasilnya tah. Ikam mangaku, ulun percaya lawan apa, siksa, tapi manggawi maksiat. Nah, itu tah. Kalau urang bujur percaya lawan siksa, kada wani maksiat. Biar banyak banar duitnya, satriliun, tapi haram, duit rakyat, kada wani korupsi. Sebab yakin siksa bagi urang nang badosa. Kada wani. Nang kaya apa aja, kada wani lawan laki. Sabab napa? Yakin kalu wani lawan laki, tersiksa. Tersiksa. Mun wani lawan laki, satinggalakannya balayar, pahabat. Nah, bakipas. Bakipas, lapar. Patuh makan godoh, godohnya kadada. Napa nang disulum? Bujur kada? Tersiksa. Kada wani bakal tersiksa. Itu pang. Melihat kaya apa aja duit banyaknya, tapi haram kada wani. Apalagi duit rakyat, ke mana minta ampun. Minta ampunnya ke mana? Urang banyak ampunnya. Matinya abah kada mau baobat umpat askes. Sebab askes itu adalah tabungan dari segala pegawai, bulanannya diambil, dipotong gasan pegawai-pegawai kalu garing baobat. Jadi askes itu pegawai nang susah, garing baobat, lalu perai di rumah sakit tu. Ada abah ni dianggap askes jua handak semalam. Ujar abah maambil hak urang, apalagi sarumahan baobat perai. Maka sorong kada pegawai negeri. Mamakai gitu urang, mamakan gitu urang kada boleh. Han, jaka kada guru abah. Nyaman pang perai, duit kada keluar, tapi tapakai hak urang. Karena ada bisi guru, guru nang bertanggung jawab, sorong maasi, salamat. Banyak ongkosnya, toh, kaya ikam urang cuci darah ni banyak banar. Amun kada bisi cetakan duit, iya lang dipadahkan urang, abah mambari ijazah nitu jar, cara mencari duit bayar. Ya Allah. Matan kam sababnya tahulah. Kawalan abah jua nah, pabila ikam handak maangkat kuitan, sekian bayarannya. Pabila ikam handak bagambar, sekian. Pabila ikam handak maambil ijazah, sekian. Kakawalan aja, abah kada tahu kisah itu. Abah banyak ada duit, terima, banyak kadada, sudah. Kada tahu kisah nang abah, kada tahu kisah nang basasakian itu. Kakawalan sakalinya, nang ini maandak misalnya sajuta, nang ini maandak dua, nang ininya maandak tiga, nang ininya lima, sampai 17. Nang sampai lawan abah misal sajuta, nang 16-nya tu ke mana? Babagi-bagi bubuhannya cecalon ini. Nang sakitnya siapa? Nih, solongonan nang sakitnya, nang banyak bisi bini nih. Ini nang sakitnya, madahan lawan ikam. Tapi tetap aja ijazah main. Ada nang baelang, abah bari ijazah. Arian itu bubuhan muslimat NU datang, ambilakan ja abah. Tarekat Samaniyah. Berataan ya kalo. Nang kada muslimat NU umpat jua. Bubuhan kajaliyah. Nang katuju bakajal. Nang kaya model nang ini ke semalam datang, banyak jua nang bakajal, kajaliyah, bakajal bagambar. Rumah-rumah abah, kamar-kamar abah. Kanapa masuk di kamar abah tanpa izin abah? Itu ngarannya urang kada tahu basa. Abah haja kada bagambar lawan inya, cuma bafoto. Ingat-ingat barataan nah. Ada nang basiap sudah barataan. Ada nang manukar napa? Pelem handak bagambar lawan inya. Urang asik baduaan, ayang lawan si ayangnya. Kada kalah nang di luar tu barataan. Nah, bini abahnya umanya sahaja uma lawan anak bagambar ya kada? Nang lain-lain ni kanapa umpat bakajal jua? Dasar kada tahu basa jua. Maksudnya tak kalau bagambar ini kalau abah inya umpat di sini badua-badua barataan. Tu kalau tah, napa ada bagambar banar aja. Aku bagambar ini ka tu kada apa-apa eh. Jaku gambar aja kada apa-apa. Nang penting kita kan anu bamisraan. Gambar banar aja napa ada? Gambar napa ada? Gambar. Kada apa-apanya eh. Masam-masam kada, masin kada, manis kada. Amun misraan kan ada rasanya ya kalau taliuk. Aduh, ini nah siksa lawan pahala. Yakin-yakin. Rami banar misalnya di Sekumpul nih maksiat sudah. Kadada nang kada maksiat ikung-ikung. Lamun seorang takutan lawan siksa dan yakin bahwa urang maksiat terus, kada wani, biar aja dipadakan urang ketinggalan zaman. Anak sakumpul ketinggalan zaman, katanya, umpama adalah, hah? Biar aja. Aku dipadakan urang kodok dalam tampurung, badalam rumah aja. Sakali bak ari Arba tadi, separanakan anu maunjun di tambak situ. Rami banar. Sampai aku bapacul baju, kupiah bapacul, maka tulaknya ikam kupiah hirang, babaju jaket. Jaketnya tahulah, jaket Sultan Solok. Bah, apa lagi ya? Ada filmnya. Sakali rami lah. Iih, kahandaknya sako sabulan sakali ka tambak situ. Iwak gonol-gonol. Rami sakalinya. Asa gembira banar hati, wah, kodok dalam tampurung kaluar. Imbah bulikan ka rumah ikam, 65 barataan batimbang. Umanya mau 65, 65 barataan. Uma, kada gampang rupanya iwak lamak-lamak lah. Lawan teh es pulang. Teh es, anginnya kan cipoy, cipoy. Duduknya bedangkak lah apalah. Bah, jurang nenek. Kandak sebulan sekali itulah. Anu refreshing kan apa ngarannya jar wahini? Hah? Ye, di pasar seng. Bah, katahu lagi nang bajualan itu nang ngaran katahu lagi, Tuan Wali janya datang. Bah, acilnya katahu lagi kam, tatapi bujur lagi masang biha. Takajut sidin. Jadi aku bakacamata. Ih, anak tu umur 8 tahun kada tahu diunjun, kada tahu diiwak. Maunjun, bah, manyapakolehan kada malapas lagi. Maunjun aja Ahmad Hafid tu, Muhammad Amin tu maunjun aja. Ada videonya ada. Ada videonya ada. Abah nukar sudah anu, apa ngarannya? Anu, apa ngarannya? Kamera. Halus ja tapi canggih. Tostel nukar jua. Halus ja tapi hebat. Sebab anak tanggal 19, 20 si Ayang datang bamalam. Jadi mun nyaratan anak nang mandi kan tes. Munnya anak guring tes, bangun guring tes lah. Jadi tukang foto, foto napa ngarannya? Foto napa ngarannya? Lain ada foto napa ngarannya? Tukang foto nang hebat lah napa ngarannya? Hah? Ada foto napanya? Fotografer kenapa? Nang, oh iya, hebat jua. Mencoba sudah, hasilnya nah. Artinya kiri kanannya pas, atas bawahnya pas, hebat kalau. Mesum bisa jua. Bisa mesum-sumnya itu. Menggonol lima halus itu. Ya kalau nang susu urang tas kira gonol, halus kawa. Andi aku sum jua. Pina bungul. Urang bisi sakorongan, apa-apa jua lah. Motret sorong jua. Cuma kada dibasuh pang. Tukang basuh daurnya. Mahaur-haur penyakit nih pang, jangan tapi ingat banar penyakit tu pang, jadi macam-macam ya, supaya jangan tapi ingat lawan penyakit tu banar ya. Supaya hati syukur aja lawan Allah. Nah, atawa ragu-ragu lawan nangapa aja nang ulama ijma. Ulama tu ijma mamutusakan begini, jangan ragu-ragu. Pabila ijma pasti bujur. Nah, itu. Jadi kita kada boleh ragu-ragu, putusan ulama kada boleh ragu-ragu. Maasi lawan kadanya terserah. Ulama memutus begini, Maasi kah kada kah, terserah aja. Pokoknya jangan ragu-ragu bahwa itu bujur. Nintu maksudnya. Kalau kita handak merusak itu terserah aja. Tapi sudah keyakinan ada dulu memadahkan bujur. Munnya ragu-ragu langsung murtad. Jadi ijma ulama kada boleh diragu-ragukan. Sebagaimana Isra Mi'raj dan mukjizat seluruh nabi, kan itu ijma ulama mengatakan Isra Mi'raj itu bujur. Dan pulang nabi-nabi punya mukjizat, itu putusan ulama. Nang katiga, karamatil aulia. Seluruh wali-wali punya karamat, itu ijma ulama. Jadi lamun urang kada percaya lawan karamat, ada kalau di TV-TV itu aja. Itu karamat, saya tidak percaya, itu syirik. Di TV-TV kan ada, baik artinya di sinetron, baik di macam-macam, itu ada. Di antara tamu-tamu abah nang datang dari artis itu, waktu kita bicara masalah azimat, ujarnya, "Saya takut syirik." Nah, jadi rupa-rupanya ada di artis ini kiai nang melajari jangan pakai azimat, sebab itu syirik. Nah, kita udah tahu dengan adanya tamu-tamu daripada itu, dari artis datang kemari itu, nang bakas gurunya nang kada percaya lawan apa, berkah-berkah. Apabila kada percaya lawan berkah, iya mudah kada percaya lawan karamat-karamat itu. Jadi kita handak membujur-bujurakan nang kada bujur ini, baik dari golongan artis maupun dari yang lain. Adapun gawiannya soal banyanyi, soal itu macam-macam tuh urusan inya lawan Tuhan, masalah dosa dan sebagainya. Nang kita handak bujurakan ini masalah itikadnya dan lain-lain. Seperti ada di antaranya nang datang kemari artis itu, ujar abah, nah, masalah pintu rezeki itu bukan hanya satu. Pintu rezeki itu banyak sekali. Itu aja kata-kata abah lawan anak angkat abah nang jadi artis itu. Pintu rezeki bukan satu, banyak, itu aja. Itu diplomat ngarannya. Pahamnya bukan pintu rezeki itu hanya nang halal aja. Banyak pintu rezeki nang haram. Itu kan pahamannya. Nah, inya kan merasa aja, aku ini mencari duit dengan jalan nang kaya ini, apa halal apa haram. Kan inya tahu tuh. Diplomat. Oleh sebab itu anak-anak abah daripada artis tuh kada mau sarik lawan abah, karena jadinya abah menganggap inya dewasa. Kita kada mau langsung. Bepander kada mau langsung. Urang sudah tuha barataan, sudah babulu katiak barataan. Pintu rezeki jar abah luas, kada sabuting aja. Nang penting dulu inya maambil ijazah tarekat Sammaniyah itu sudah ada bisi gerbang gasan masuk surga itu sudah, itu nang penting dulu. Urusan nang lain inya bisa baubah, gawian nang kaya itu bisa baubah. Nah, bisa baubah ya. Biar aja urang macam-macam lawan abah ini. Kenapa pulang jadi manggaduhi nang bubuhan nang kaya itu, biar aja. Biar aja. Urang kada tahu. Jadi karamat wali-wali kita kada boleh ragu-ragu. Lamun ragu-ragu dengan adanya karamat wali, murtad. Bahari ada urang mengaku Islam, kaumnya itu kaum nang hanyar, bukan kaum nang bubuhan urang tuha, lain. Kada percaya lawan karamat wali, bahkan kada percaya lawan wali. Nah, apabila inya manyumbalih kambing, kambingnya itu kada nang manukarinya bahari, karena sumbalihannya kada sah, urang itu hukumnya murtad. Sumbalihannya kada sah. Tapi karena zaman berubah, maka perkawinan terjadilah antara urang nang Islam dengan nang sudah diputus murtad tadi bakakawinan, anak lawan anak. Wallahu alam apa hukumnya. Pokoknya kita menyampaikan kalau kada percaya lawan karamat wali, murtad. Itu. Lamunnya murtad bakarubut lawan bini, lawan laki, bisi anak, anaknya napa? Anaknya sorong ambil jadi bini atau jadi minantu, jadi napa? Taturunan urang murtad diambil minantu. Itu pang bahayanya zaman akhir ni dah. Nang alimnya matian sudah. Ada jua nang mambuka majelis nang masalah ini kada tabaca. Masalah ini kada tabaca, kada tahu. Kita alhamdulillah masalah Islam sudah, masalah iman sudah, nang mahancur Islam iman pulang dibicarakan. Jadi karamat wali-wali kada boleh kada percaya. Datu Kalampayan wali, karamatnya ada, matinya kan dikubahi. Ya kalau ziarah ke sana, maambil berkat karamat sidin. Urang nang kada percaya lawan karamat, kada percaya lawan wali, kada percaya lawan berkat, malahan dipadahakannya nang percaya itu dipadahakannya musyrik, dipadahakannya kafir, bid'ah dan sebagainya. Padahal inya nang sudah keluar dari Islam. Jadi carilah urang nang bujur-bujur muslim dan muslimah. Jadi musuh aja abah dah lawan bubuhan nang kaitu, dimusuhinya. Memang hidup abah nih samunyaannya menambah musuh aja. Tambah umur tambah musuh, jelas. Atawa maitikadkan di hati Tuhan kada bisi sifat sabuting seperti wujud dan lainnya. Seperti ilmu, Tuhan bersifat ilmu, ya kah? Lalu inya tuh memadahkan Tuhan kada bersifat ilmu. Buktinya jar unda kasusahan, sidin kada menyugihakan. Malahan Tuhan tuh kada mendangar jar. Buktinya unda, ya Allah ya Tuhanku, ulun susah nah minta duit. Tuhan kada mendangari jar, berarti Tuhan tuli. Ragu-ragu dengan sifat Allah. Nah, itu. Memadahakan Tuhan kada bisi sifat. Nang tadi ragu-ragu dengan sifat Allah, nang ini mahilangakan sabuting dari sifat Allah nang wajib. Bah, kananakan munnya kada belajar sifat ini kah, kada paham arti ini wajib, arti wajib tu kada bisa hilang. Mun kananakan nang mulai nang umur 7 tahun tu kada dididik ini, kasihan sampai tuhanya kena timbul keragu-raguan. Apalagi sekarang dunia maju banar. Mulai kananak halus sudah dunia nang masuk ke hatinya. Bujur kada? Pamenan-pamenan mulai kananak kaluar di parut. Bah kaluar di parut ada sudah pamenan di atas guringannya. Di atas paguringannya ada kalo macam-macam model kaya napa? Tong edan. Hanyar mata balum malihat lagi, hanyar kaluar di parut sudah kerencengan, kerencengan, kerencengan. Itu, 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 nah. Han umanya jar, beberkat hidup kita jar. Han. Nih, kolehan sudah kita jar baujung sudah. Bisi anak nih baujung, jar umanya baujung napa? Aku nang rabit, tahu kah ikam? Ada kalo kisah. Nang kisah bidan sorongan ja. Jar bidan, aku menunjul nah. Ikam abahnya ai di hadapan, tu kapalanya sudah mulai kaluar. Jadi aku nunjul, ayu aja nang laki di hadapan situ. Sakalinya nya bakadap bahari lah, lampu dikasiniakan. Lalu njapai ai tu nah. Oh iya, artinya sudah ni rambutnya, rambut kananak nah. Lalu dihanggus ya rambut kananak. Sakali tahanggus, tahanggus bulu nang ada. Jadi jar nang bini, ndi hako, dah sakit-sakit ditambahi pulang, dibarubut. Ah, tahulah. Janggut lah kanapa jadi disuruh napa? Dilarap, karena apabila dicabut sakit. Itu jawabannya. Ini diturang diberubut, sangkannya rambut kananak. Bertambah dua kali sakit. Banyak kaluar anak nah tadi, tukarakan ai pamenanan situ kerenceng, kerenceng. Banu mencium ke anak, nya kan anak tu harum kalo lah. Lagi nang kaluar di parut tu harum, karena tu muntungnya harum, hidungnya harum, ya kalo anak tu. Sama lawan umanya jua tuh. Nang rahatan nang malam nang tiga malam tu nah harum, mamalam kaampat lain sudah. Nah. Malam nang pertama, kedua, ketiga tu ada minyak harum lagi berut. Nah, nang malam nang kaampat tu habis minyak harumnya, napa ada banyana aja. Jar nang laki. Satu, dua, tiga. Simpang tiga, asam-asam. Lagi malam pertama, hiih haja. Urang nang didandani banar oleh tukang dandan. Ya kalo, mana tukang pakaian itu, makaian banarnya. 3 hari 3 malam itu jadi raja tu pang. Ada nang laki-lakinya kada tahu kisah, tungkat aja nang dipalihara. Nang wahini kada takisah lagi nang dudukan ini, ya kalo, udah barataan lihai. Nah, barataan tu nah. Ada nang bapandapat sasat. Sacara jumlah Tuhan jar mangatahui makhluk nah. Tapi kalu satu persatu, Tuhan ada jua nang kada tahu. Ini pandapat ahli filsafat. Nah, jadi kita jangan umpat pandapat ahli filsafat. Jaka baras talah salitar, tahu. Barapa bigiannya, Tuhan kada tahu jadinya. Itu ahli filsafat. Kalau kita ahli sunnah jamaah, bigiannya Tuhan tahu, sakian salitarnya, sakian sakarungnya. Nang kaya itu Tuhan, samunyaan Tuhan tahu. Baik secara juzu maupun secara global. Artinya napa? Baik secara napa? Artinya mendetail atau secara global, ya bahasa urang wahini. Artinya baik secara bajumlah, baborong, atawa sabigi-sabigi, tahu Tuhan. Model ujan, sehari semalaman berapa titiknya, Tuhan tahu jua. Mun kita lah, mun kita lain kah? Ujan sehari semalaman berapa titiknya, ya? Tiga. Hurufnya itu kan alunnya, titiknya kan tiga. Ya lah. Kada tahu menghitung titik ujan tu kada kawa kita, Tuhan tahu. Wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha, wa la habbatin fi zulmatil barri wal bahr. Nah, itu. Itu semunyaan tahu Allah Ta'ala. Nyaman pang tah. Mun bisi Tuhan tah alim ganal. Jangan bisi Tuhan alim ganal, bisi laki aja tah paalimnya. Di Martapura misalnya nang paalimnya si Anang Tupai misalnya. Ada Anang Tupai ngaran tapi alim ganal. Di Martapura inya nang paalimnya, kita ampun laki nang kaya mapa yo. Iya nang senyum terus. Jadi ujar kakawanan, "Kenapa ikam pina senyum terus?" "Anu, siapa garang lakiku dulu?" Artinya inya nang paharatnya bisi laki nitu. Ham, hanyar bisi laki ja nang alim. Apalagi bisi Allah nang alimnya kadada babatas. Nang kaya mapa aturannya kita tu imung, imung. Ini kada, bisi Tuhan nang paling alim kada tapi imung. Babisi laki nang bisa guring jua kanapa jadi imung? Itu ngarannya mencintai Tuhan kurang daripada mencintai laki. Aturannya cinta lawan Tuhan lebih daripada cinta lawan laki. Ilmu nang kaya laki ini ulahan. Ilmu nang kaya Tuhan itu kodim, jauh beda. Nang dari laki ini dilajari Tuhan, nang itu kada balalajaran Allah Ta'ala. Matinya mencintai Tuhan itu wajib mutlak, mencintai laki itu sakadar. Sakadar. Ini kada, ikam ini apanya, apa? Sagala-galanya. Ubah. Ujar nang laki sagala-galanya napa? Sagala-galanya napa? Manya seminggu ikam tukupi jua. Ujar nang bini nang saminggu nitu tahu kamun dibukakan, baah. Ujar nang laki, aku tahan aja balamas. Ubaahnya kan inya baah banyu pang, darah tahukah, uperang kah, ujar. Nah, bisi Tuhan nang alim, ya kalo? Hah? Katahuan sidin terus, tunggal bigian kah kada kah. Jangan Allah Ta'ala wali aja tah dibari Tuhan tahu. Mestinya orang wali itu kasyaf. Misalnya kita nak belayar, ulun nak belayar, tujuan kita kada bapadah-padah, ya sidin paling-paling handak mahadiri urang nang ulang tahun. Iya, iya. Nah. Tah. Pejabat pemerintah nang tinggi tah, manya datang masuk dalam kamar tuan wali. Napa nang di utaknya pejabat nitu disambat sidin badahulu, anu, Pak, anu, anu, anu. Iya, iya, terima kasih. Jadi kada bapander lagi. Kada perlu pander lagi, diam aja dalam kamar. Apa nang direncanakan tu sebenarnya ada jawabannya. Itu ngarannya kasyaf. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah, ujar Nabi. Waspada kalu badapat urang baiman nang sempurna, artinya wali. Karena inya tu matanya dengan Allah melihat, tambus. Tambus, tahu kalau tambus? Kan bisa kalau merasa kalau nang tambus lah. Ha, artinya kada ada nang mahalangi lagi. Lagi nang pertama kan tahalang ya kalau. Ha? Aduh, jar itu kalau. Mbah sudah nang kedua tambus tadi, Pak. Kada ada nang tahalang lagi ya kalau, asalnya tahalang kalau. Nang kaya ini nah. Nah, tahalang-halang dulu, banyak tas tambus. Nah, apa ada lagi? Bor ya lagi. Ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanzuru binurillah. Waspada terhadap urang baiman nang sampurna, karena inya malihat nang tadinding. Ada nang umur 7 tahun sudah dibukakan dinding, melihat nang gaib, terbuka hijab. Nang kaya ini nah, lamun aku misalnya dibukakan Tuhan dinding lah, kasyaf melihat aja nang git ikam nitu nah. Biar ikam tukupi lawan nang kaya apa, aku melihat aja. Nah. Mun nang parak nang batiga ni tuhuk banar, tuhuk banar sudah. Lawan mata melihatnya, kada lawan hati lagi. Nang batapal ka nang kada, kada urusan dunia. Biar ikam batukup lawan nang apa. Kalau di Qur'annya, "Inna fi dzalika la ayatin lil apa? Mutafal, apa? Inna fi dzalika la ayatin lil mutawassimin." Qur'an ta, "Inna fi dzalika la ayatin lil mutawassimin." Samunyaan alam ini jelas bagi urang mutawassimin. Tafsir mutawassimin, mutafarrisin. Artinya urang nang ahli firasat. Nah, itu. Ya, urang nang, urang kasyaf-kasyaf nitu, alam semesta ini kada tadinding, kalihatannya aja. Ujarnya, 21 hari kena Irak pindah ke tangan urang lain. Pas. Pas. Jadi dokter nang pernah bahadapan lawan wali duduk, bujur ujar abah jarnya, 21 pindah. Sebab itu samunyaan lawan sidin tadi nang kaya TV, nang kaya TV samunyaan ada tulisan, ada warna, ada bacaan, ada suara, ada macam-macam itu. Lawan urang aulia-aulia itu kedengaran dan kelihatan dan dibacanya. Atawa menisbahkan kepada Allah sifat nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu. Nang Tuhan wajib bersih dari sifat itu. Inya memadahkan Tuhan bersifat itu seperti Tuhan bajasad. Nah, ini almarhum Abuya Ali, kuitan Guru Usin. Kan Guru Usin itu kan anak Ali, ujar urang Guru Ali Makkah. Nah, Ali anak oleh Abdullah, Abdullah anak Amin. Nah, Amin anak Mahmud, Mahmud anak Asiah, Asiah bini-bini anak Muhammad Arsyad Kalampayan. Nah, jadi Abuya Ali ini sidin tinggal di Makkah. Kamudian tulak ka Masjidil Haram, sidin sumbahyang, kada maikut lawan imam nang di situ, imam nang di masjidnya. Tapi sidin turun ka masjid, sumbahyang jua, tapi kada maikut lawan imam nitu. Nah, di balakang Abuya ini ada urang nang manggiring, umpat sumbahyang lawan sidin manjadi makmum. Lalu dilaporakan oleh si intelijen bahwa Abuya sumbahyang kada maikut imam nang di sana, bahkan jadi imam di sini, sarongonan sidin jadi imam. Artinya menantang lawan imam nang dibikin karajaan, kan mintu dah daripada si intel ini malaporakan lawan karajaan. Padahal sidin sumbahyang sarongonan aja, cuma nang di balakang nih umpat maikut ham gara-gara murid. Biasanya guru itu dapat fitnah karena muridnya, kaya abah nih, gara-gara murid abah nang jadi calo. Habis abah dipadahkan urang macam-macam ini masalah ijazah ini kan, murid abah jua nang jadi calo ini. Karena murid jua aja. Kamudian dipanggil Abuya oleh karajaan. Ujar Abuya, "Bujur, aku kada maikut imam itu." "Kanapa?" "Panggil imamnya." Datang imam. Lalu ditakuni sidin, "Macam apa itikad ikam masalah Allah Ta'ala?" Ujar si imam itu, "Allah Ta'ala batangan dan babatis." Nah, ujar Abuya, karena inya mujassimah, mayakinkan Tuhan itu bajisim, inilah jadi lawan aku kada cocok, jadi aku kada sah maikutinya. Mun dilihat pakaiannya, talah dilihat kadudukannya jadi imam di Masjid Haram, tapi nang bahari, wallahu alam nang wahini aku kada tahu. Ini nang bahari, nang zaman Abuya nitu. Mujassimah itikadnya, kada tahu nang wayah ini aku kada tahu. Tapi mun babinianku nih umpat maikut nang di Arab sini waktu nang haji tadi, weh, waktu haji handak turun ja ka masjid, ai ja jako baimam Arab. Sudah nyamannya baimam laki. Laki ni suara lagunya kada kalah lawan Arab, cuma tungkatnya ma-Arab. Bisa semalam tu waktu tulak haji lawan uma nih, nah, ka masjid ja aja urang baimam Arab. Purunnya dah mati laki ditinggalakan. Kada tahu aku, kada tahu lagi. Napa kan nang wahini itikadnya. Hati-hati kita, Syiah aja tah. Amun jadi imam jangan diikut jua kita. Sebab syahadatnya asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Aliyan Rasulullah. Kada wa asyhadu anna Muhammadan, kada. Karena inya turunan Sayyidina Ali, jadinya jadi inya tu mautamakan Sayyidina Ali. Dipadahakannya Abu Bakar Siddiq tu maambil pangkat Sayyidina Ali. Nang mestinya Sayyidina Ali, jadinya matinya Imam Ali, Imam Hasan, Imam Husin tu ngarannya Syiah Imamiyah. Ngarannya. Habib-habiban nang alim-alim kada katuju lawan ini. Nang wahini nang menentang banar lawan Syiah Habib Anis Solo. Tapi nang ngaran sarongonan aja, nang lain banyak kada tahan jua. Hati-hati banar paham Syiah. Lamun Syiah manunggangi Syarifah, Syarifah ni kan diciumi ulah urang-urang awam ni kan mencium tangannya. Mun sudah diciumi urang tangan, sorong sasak, umpat jua urang sasak barataan. Matinya Sayyid lawan Syarifah ini manjadi ikutan bagi urang banyak. Pabila inya salah, barataan umpat salah. Pabila bujur, barataan umpat bujur. Tasarah lawan nang badua ini, golongan nang badua ini. Jadi kita harus jangan salah. Istilahnya kita putih, jangan ada titik nang hirang sadikit pun. Karena sadikit aja ada hirang, urang nang banyak umpat batitik hirang jua. Lamun kita basalawar handap, barataan urang awam basalawar handap. Mun kita rambut handap, barataan urang umpat rambut handap. Lamun kita bapacaran, urang bapacaran jua barataan. Kita aja lagi. Kita aja lagi nang Sayyid dan Syarifahnya mau dikamanaakan umat Rasulullah ini. Nang ngaran jadi ikutan urang sudah. Kamanaakan urang banyak ini. Itu memang sudah nang kaya itu. Ya nisaan Nabi, man ya'ti minkunna bi fahishatin mubayyinah yudha'af lahal adzabu dhi'fain. Hai istri Nabi, maksudnya Ahlul Bait tuh. Apabila mengerja kejahatan daripada kamu satu, maka dosanya beberapa ganda karena jadi ikutan. Ini nasihat bagi anak cucu Rasulullah. Jadi misalnya pecah belah, jangan sampai kita nang penyebab pecah belah itu. Habis ai umat bapecah belah lalu karena kita dari sayyid-sayyidan, dari ipah-ipahan bapecah-pecahan. Mun kita kada basatu, urang nang barataan kada basatu jua. Kalau kita basatu, urang umpat basatu jua. Jadi masing-masing kita periksa akan ujung tapih kita. Nah, kalau kita barambut handap, basalawar handap, urang umpat jua barataan. Lamun jadi angui pang, bahanu bagus pakaian, bahanu pina angui tadi. Bisa baobah-obah angui. Bahanu babuka misalnya, bahanu batutup, itu tadi angui. Dosanya ganal banar urang umpat kena. Kada kawa sama sekali diuluakan. Biar kita kada baniat nak mambawai urang, urang balihat umpat. Maka nang sikap banar, gawian nang kada baik itu sikap banar urang maumpati. Harayan gawian nang baik, jarang urang maumpati. Contoh, kita kada tapi kaluar rumah, jarang urang maumpati. Sidin ja kada kaluar rumah, kita di rumah haja jua, jarang kita. Pabila nang panjalan sikap banar nang lain umpatan. Nang dalam kamar aja ya taumpat kaluar jua. Manggiringi nang panjalan. Han. Ni contoh talah mamadahakan bahwa nang kada baik cepat banar urang maikut daripada maikut nang baik. Tinggal lagi kita ini tugas tadi pang, handak dibawa ke mana urang banyak ini. Tapi lamun kada bisi guru berat jua itu. Berat. Kada ada nang maatur, istilah motor jalan selongonan kada ada nang manyupirnya. Berat. Atawa menghalalkan nang diharamkan ijma ulama dalilnya. Kalau sudah ulama mengatakan haram, kada boleh lagi kita menghalalkannya. Itu murtad langsung. Ini di hati, ujar hati boleh aja. Padahal putusan ulama kada boleh. Hati kita memadahkan boleh. Ini hati, hati. Ini masih hati lagi, balum lagi muntung, balum pekerjaan awak. Jadi apabila ada putusan haram, jangan ada di hati kita boleh aja, jangan. Itu menentang lawan putusan ulama. Apalagi seorang ulama dimusuhi. Kadang-kadang nang memusuhi ini bininya jua. Kadang-kadang nang memusuhi ini kulawarganya jua. Kadang-kadang nang memusuhi ipar dan mintuha jua. Sedangkan pender sidin aja kita kada maasi, sudah kaya ini jadinya. Apalagi sidinnya nang disakiti, bahayanya ganal banar. Jadi aku sebagai penutup pembacaan dulu, pukul 10 liwat jua sudah. Ingatakan, "Wa ma yu'minu aktsaruhum billahi illa wa hum musyrikun." Ujar Tuhan nang maulah alam, nang paling banyak manusia ini adalah kafir. Nah, Islam sedikit aja. Walaupun pinanya banyak, tapi nang keluar dari Islam, nah, itu supaya kita bahati-hati lah, ya kan? Itu. Jangankan artinya apa, ulamanya, pituanya aja, pandernya aja, kada boleh kita itu mamadahakan, menyalahi, menyalahi pender sidin kada boleh, apalagi sidinnya diganggu-ganggu. Ya, mudah-mudahan kita samunyaan dipalihara Allah daripada segala sesuatu nang membinasakan Islam dan iman kita. Amin, Allahumma amin. Dan aku banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridha, minta halal sarumahan segala dosa dan kesalahan aku lawan ikam, dan minta doakan mudah-mudahan aku panjang umur dan sehat badan. Amin, Allahumma amin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اهدنا من عندك وأفض علينا من فضلك وأنزل علينا من بركاتك وألبسنا لباس عفوك وعافيتك في الدين والدنيا والآخرة. اللهم احفظ إيماننا، اللهم احفظ إسلامنا، اللهم احفظ اعتقاداتنا يا رب العالمين. اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن. صلى الله على سيدنا وعلى آله وصحبه. سبحان الله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.